Bogajan subdivision angkang lakhain koiraisi Borjan constituency angkang khatkhati longka thara rong along kedo MS SK Enterprise Vrisle Drop Kang Sirtang Lang Factory along KC atum kahumri dama birta longdun. Alang li dumben ke than pon ke kedam tang ni phli pho phrang malom dipho hi thelong langki junjia phan chonamlo sitala so langa bong along men Ingki theklong loklok la so jok Lang Factory along dam se hempu Firoz Khan aphan kachitong dam jia phan bor isita ahe phwabang ang then che pathisi chitong jia phan apor ve pusi ninji puda pachuni Labang so Lang Factory ke kedam tang pinangar ni lapen kedam tang aningkan malomta Vrisle Drop Lank abong arlo akiter lapen Ingki kilong patai lo sita radatum lang ding lapen chupu sita kalilisi aning cepat hirong titiputa thanpon peda lama bangki isi kijuna lang kulote interior lapen clark nangji kang sirtang lang kulote sita non ki lapuson kalisi ketera lang kilong lo kapita kilang ding abang ke isi manghume melo athe lang ke meme pen munira oga pran hingno dakti lang mesense pute asona sona keso cholong pen munira pran damnang juita hai lasi lang ke interior nangji lasi lapuson od lang no sai ke klem atuma phan karbiang long along jakong ke thepi karbiang long autonomous council CM Dr Tuliram Ronghang kupia kang sai PG lapen langana tu arpu ke dotum labang so birta ke klang aphida Firoz Khan aphan langding koma lapenan parta joy pen birta kelong arona lo anta chokle ma vedetta haikuda ki honde padu lasona tuma phan taxation department atum lang prong puma puta KSA claim bang John Killing lapen ningming ti tum pen pachini pon I'm pu upon bang binong itum chitong long le ni to mani pini pen ni thombak dolo hok bang I'm pu punch kaching kiji pu la bang so lang pathak alam sama I'm pu bang bang we I'm pu amen ke Firoz Khan pu alang li hem lata Dimapur pu sipu system alang li bang bang we na kaching kiji phan thangta ningje pon pe ni tum kese hoi peng gela ke ing hap loop nai pu si ningje pon thiplo la pe ing hap vek nangji trading license pe ne dum arju manang lekka lahai lar juta me nang chithan dek thela tum isi paper lar juta nang than the kumama ma in charge kumama kupima kar juta la tum nang than dek the lada ka do tum Bogajan pe nanantirang karbiang long life